Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсемшӗн ку тупӑшу сумлисен йышӗнче. Сӑмах Николай Гаврилов Раҫҫей паттӑрӗн парнисемшӗн йӗркелекен ҫӗршыв турнирӗ пирки пырать. Ӑмӑртӑва Чӑваш Республикинче 17-мӗш хут ирттерчӗҫ. Шупашкар хулине ҫӗршыври 25 регионтан 140 ытла спортсмен килсе ҫитрӗ. Кавир ҫинче ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем. Хӗрлӗ тумпа Тутар Республикинчи спортсмен, кӑвак тӗслипе Чӑваш Ен хастарӗ. Иккӗшӗ те паттӑррӑн кӗрешеҫҫӗ. Никамӑн та парӑнас килмест. Ҫапах та тутар спортсменӗ вӑйлӑрах пулчӗ. Кам хӑйӗн весовой категоринче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать, ҫав мастер спорта России пулса тӑрать. Спорт пурнӑҫра та ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Ҫирӗпрех, хастартарах, чӑтӑмлӑрах, вӑйлӑрах пулатӑн. Кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтеретӗн. Ҫакна турнира килнӗ кашни ҫын ҫирӗплетет. Ҫамрӑксене спортпа ҫыхӑнтармалла. Пуриншӗн те питӗ кирлӗ ӗҫ тӑватпӑр эпир паян пурте пӗрле. Ҫакӑн пек соревнованисем ирттерсе. Турнир икӗ куна пычӗ. Ӑмӑрту спорт уявӗпе кӑна мар, ӑшӑ тӗлпулусемпе те асра юлӗ. Килнӗ хӑнасем хушшинче манӑн командир Руслан Султанович Аушев Совет Союзӗн геройӗ пур. Эпир унпа тӗл пултӑмӑр, аса илтӗмӗр хамӑрӑн Афганистанри службӑна питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Тахҫанах кӗтнӗччӗ ҫакӑ пек тӗл пулать Чӑваш ҫӗршывӗнче пулнине. Ҫамрӑксем хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешесси вӑй илсе пырать. Авалхи тата халӑх юрлакан спорт тӗсӗ республикӑра та аталанать. Ку ӗҫре Чӑваш Республикин спорт кӗрешӗвӗн федерацин президенчӗн Николай Гавриловӑн тӳпи те пур. Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.